Buen día gente, ¿cómo va? Así abrimos el videito de hoy. Cabañas El Juanca, San Pedro. El río está espectacular. Un caudal de agua terrible. Poco de viento, pero no impide que tengamos una linda jornada de pesca. El río está terrible. Y tenemos costa para tirarle con todo. Así que vamos a ir armando las cositas. Vamos a ir preparando todo para la linda jornada de pesca. El camping El Juanca. Hermoso lugar.